Hello, ako ngay-an ni Saza. Waray ako sangkay kay maraot kuno an akon batasan. So, aadi la ako ha balay. Kanina, habang namamahaw ako, nakahunahuna ako pagwaldas han akon kwarta nga mga kinupit yana nga adlaw. So, bagan karuyag ko kumadto ha Panlilhian Falls. So, akon dayon gin-invite an akon beshi nga pinakatraydor han ngatanan para may-ada gihapon mag-drive han motor tipakadto ha Panlilhian Falls. So, go ra kami dayon. Awra-awra anay an iyo beshi, kanan piso. Tapos, adi na, makadto na kami, masulod na kami ngadto ha Panlilhian. Asya nin dalan, o, di ba? Kamasamok han akon kakuha, kay an akon cellphone, chararat, o, happy yarn? Masaya yarn? Mawawaldas ko na gihap an akon mga pinangkupit, tikang pa han una nga semana, hini dinhi nga amon pagkalakat. O, di ba? Barubaktas anay kanan piso, kapapaso pa gud. Harani na kita, di ba? Maupay gihapon, once in a while, nakakapag-nature-nature, hano, para maiba naman an environment. Diri kay nagbaga na la kita hin mga pasyente, adto na la kita ha aton mga balay, nagpipiran nga lingkod, nagpipiran nga higda, kulang na la kita pantauran hin suwero. O, pag-ulpot namon ngada, pak, may-ada na magjowa, nahiuna hira amon, di ba? Na, mahinay man an akon beshi, kay iha pagginios. Tapos, adi, pangaon anay kami, malaksihay la. Nakagbalon gihapon ako han mga gutiay na la magpan-os nga kanon ngan hin sura, tikang ha balay. Kahuman, langoy-langoy dayon an babayi nga maraot an batasan ngan waray sangkay. Habang naglalangoy-langoy kay sige an amon panlibak hini nga akon traydor nga beshi. Damo na nga kinabuhi an amon napakialaman, kay ini nga akon beshi, malibak talaga ini hiya. Asya ini naaayunan ko ini hiya nga ig-iinupod, kay nalilibang ako it mga iya naruruba nga mga kinabuhi. Diri ngani ako hini natagya ha iya hin mga istorya kay maaram ako, backstabber liwat ini hiya. Bangin an akon inistorya ha iya, ig-iistorya liwat niya ha iba, di ba? Well, asya man gihapon didto it kinabuhi, di ba? Ginpapagtagpo an malain an batasan ngan hin an mga backstabber. So, perfect combination. O, enjoy-enjoy la anay dida an magpakasasala nga mga tawo, langoy-langoy, pawara han kapaso, kay kapapaso han panahon. Damo na an kamanukan ha background hini nga akon voice over. Ambot hini nga akon mga kapitbahay, Diyos ko. Diri la ako an may hanash, pati an mga kamanukan, nahanash gihapon, di ba? Kakaiba. So, asya iton, yana, mauli na kami ni Beshi. Amo la, bye!